سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Къуран охулагъан уьй, – деп айтгъан, – нурдан толур, берекетден толур», – деп айтгъан. А Къуран охулмайгъан уьй къарангы къабурдур, зулматдан, шайтан, жинден толадыр деп айтгъан. О саялы гьар уьйде, гьар ким оьзюню уланын, къызын, о яшларын уьюнде нурда, Къуранда болса яхшы болмай. Илму чу биревлеге фарзы кифая, биревлеге. Къуранны, иманны, ислам билмеге барына да борч. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа айта болгъан: «Башлап иманны, ислам уьйретигиз, сонг Къуранны етишдиригиз халкъгъа», – деп. Къуранны етишдирген, къарагъыз, Пайхаммар шулай тапшургъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гетген заманда, къарагъыз, Къуранны масъаласын айтаман. Гьа, Къуран Пайхаммар вакътиде асгьабалар юзлер булан, минглер булан асгьабалар гёнгюнден биле болгъан. Гьа, бир Ямамат деген шу Мусайламатул Каззабны ялчысы Пайхаммарны янына оьтгенде, Умар асгьабаны, Абубакар асгьабаны заманында шону къазаватында 70 гьафиз оьлюп къалгъан. Мен деген асгьабалар. О кёп, о халкъны жыйып адашдырып бара болгъан. Шондан сонг асгьабалар, Осман асгьаба, я къант этген, я Умар, онда да, я, онда Умар асгьаба, я Абубакар, ярай энди, Къуран гёнгюнден биле алып гетди, Къуран таякъ алажакъ, Къуранны жыяйыкъ. Къуран биревлени юрегинден биле болгъан бир, гьар затгъа, аятгъа эки Къуран охуйгъан адам болмаса, алмай болгъан. Тамлагъа язылгъан кагъызы, алдынгъы гьалиги кагъызы эки болмагъан. Шу заманда жыйып, Зайд деп болгъан пайхаммар уланы этип адам, шону жыйып, жыйдырып, Къуранны Гьафсатны янына салды деп айта. Абубакар асгьабаны вакътисинде жыйылгъан, жыйып Къуранны Гьафсатны янына, о Умар асгьабаны къызы, Расулуллагьны экинчи къатыны Айшатдан сонг, шону янына салгъан. Ондан сонг о тургъан Къуран онда. Гьали о кюйде туруп, туруп, Осман асгьабаны заманы гелген заманда, къараса, шагьар, асгьабалар гетип бара, шагьарлагъа дин яйылмакъ учун, амурлукъ учун китап тарыкъ. Къуран язма адамлар саны беш-алты, Къуранны гётюрюп къоллар булан, шону шагьарлагъа йибермек, пачалыкълагъа йибермек, Сириягъа, Иракъгъа, Къураллагъа. Онда Умар ибн Абдул-Азиз гелген заманда, 100 йылдан сонг Умар ибн Абдул-Азиз гелген, Умар асгьабаны уланы, къызыны уланы, о гелгенде бек адилли пача болгъан, о язып йиберип, дагъы да юртлагъа эди, Къуранны этген. Гьали де шо Къуранны яймакъ, масала, гьажгъа баргъанда Къуранны бере чи, дюньягъа гьажгъа баргъанлагъа. Шо Къуран гете, Къуран булан дин сакълана. Юртда да динни сакъламакъ учун имам гьар ожакъгъа, гьар затгъа къолуна Къуран, атасы да бир болуп, имам да бир болуп, гьар ожакъда да, гьар уланны бир Къураны да болагъан кюйде, гьар къызны уланны, шолар Къуранны билеген кюйде болса, шо уьй берекетли де болажакъ, шо уьй иманлы да болажакъ, шо уьй эдепли де болажакъ, уллулагъа гьюрметли, яшлагъа рагьмуда, шо уьй талайлы болажакъ, шо уьй гьар уьйге оьзю гирген заман тюрклер айта: «А, гючден этдирме тарыкъ тюгюл, оьзю насигьат этип, иман гирсе, иман ичине гирген заман, оьзлюгюнден гелип къала дин», – деп айта. Бу вагьабилер айтагъаны, гючден сен намаз къылмасанг, я гючден этдирме, насигьат этигиз. Оьзюнден гелсе, о эте. Умар асгьабаны вакътисинде болгъан бир гиши, я намаз къылгъан, ярты къылгъан. Умар асгьаба къатты бир уьй барып, къамучусу булан: «Тур, янгыдан къыл, намаз къылмадынг сен», – деп айта. «Намаз къылгъан зат тюгюл эди этген зат», – деп айта. Туруп йиберип намаз къылгъан. «Къайсы яхшы эди?» – деп айтгъан Умар агъа. Умар асгьаба айта, «Аллагь учун, алдагъы яхшы эди». «Нечик бола?» – деп айтгъан. «Алдагъын Аллагь учун этген эдим, ярты этдим. Гьали сен намаз къыл». Яни, энни билген о къамучу булан этген зат кёп турмай. Аллагь учун этген зат яхшы бола. Гьай, алимлеге де бар, гьюрмет этигиз алимлеге. Гьай, динни талайлы болма гьаракат этигиз, гьар ожакъ талайлы болма гьаракат этигиз. Гьай, яшыгъыз, юшюгюз, менден сонг къалгъан яшлар саялы баргъанда, къыямат гюн уллу суаллар бола. Яшларынг яшар, яшлар охуй буса, бир 15 яшынг, 15 булакъ нур, гьар ким дуа эте, гьар ким намаз къылса, сагъа савап. Яшы намаз къылдыргъан заманда, яшы намаз къылгъанда берген савабын атагъа да бере. Яш Къуран охуса, яшы Къуран охуса, нече яшы, 10 яшы болуп Къуран охуса, 10 да яшы Къуран охугъангъа болгъан савапны атагъа да бере. Неге? О ёлгъа тюзлеген саялы. Яман ёлгъа тюзлесе, о заманда гюнагь да бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Дюньяда бир адам бир башгъа адамны оьлтюрсе, – деп айтгъан, – Къабилни, Къабил оьлтюрген чи Гьабилни. Шо Къабилге де шондан пай бар», – деп айтгъан. Гюнагь ери. Къара, бу адамгъа 7000 йыл алдын гелди, Къабил оьлтюрген. Неге тюгюл, шондан да бола, о зат этип гелип, уьйренип этген саялы. Яхшы затгъа себеп болса, оьзюнден сонг минг адамлар яхшылыкъ этип турса, барына да болагъан, къыямат гюнгече яхшылыкъ этип турса, гьали илму яя турасыз, динни яя турасыз, Къуранны яя турасыз, Садретдинни, алимлер де яйып тура динни, нечакъы минглер булан, миллионлар булан адамлар да дин булан амал этсе, шолагъа болгъан чакъы савап бола. Гьар сагьаты, гьар тынышы буланы дин артма башлай. Неге? Оланы савабы Оланыкин кемитип бермей, олагъа бергенче Аллагь бугъар да бережек, неге, ол шо яхшы затгъа тюз этген саялы, жагьаннемни отундан къутгъаргъан саялы. Аллагьу Таала да оьзю яратгъан халкъны жагьаннемге баргъанын сюймей. О саялы элчи пайхаммарлар йиберди. Китаплар, Къуръанны китапларын, кёкден китаплар тюшюрдю. Алимлени варислер этди. Шо Аллагьу Таала оьзю яратгъан халкъ оьзюню, нечик бола, бир ана баласына нечик рагьмулу бола. Оьзюню баласы яманлыкъ этсе сююне, сююнмей чи. Шону кюйде Аллагьу Таала дагъы да бек сюймей.